Certains trouvent qu'il n'y a plus rien de beau dans le monde. Plus de magie. Allez, debout, il faut qu'on trouve le moyen de te sortir de ta déprime du jour de l'an. Alors comment expliquez-vous la communion de toute la planète, l'espace de nuit? C'est le jour de l'an, mon vieux, il faut qu'on sorte. Pour célébrer l'espoir d'une nouvelle année. Mes résolutions pour la nouvelle année, si vous pouvez les exaucer avant minuit, je vous offre ceci. Votre billet pour cette méga fête? Alors c'est comme si c'était fait. C'est un robe du jour de l'an, c'est juste un projet que je me réserve pour les jours de disette. Tu devrais la porter ce soir. Le jour de l'an, c'est la pire des soirées pour sortir. Les gens qui boivent pas ou qui font pas la fête de toute l'année se mettent à t'engueuler tout à coup. L'an dernier, j'ai rencontré une fille et elle était extraordinaire. Je perds les os, c'est pour bientôt. T'as tout perdu? Tu es magnifique. Ça fait des années que je rêve de cette gifle. J'ai pas trouvé ça aussi gratifiant que je l'avais fantasmé. C'était mieux ce coup-ci. Bien joué. Je mets ma carrière en jeu ce soir, si jamais j'échoue. Tu vas y arriver. Le compte à rebours est lancé. Allez, c'est parti! Qu'est-ce que t'en penses? Il y en a une qui va pas commencer l'année toute seule. Seconde résolution, je veux être ébloui. Es-tu ébloui? Et d'une. Qui embrasseras-tu sur le coup de minuit? T'es sorti acheter une pointe de pizza. Il est possible que tu aies rencontré la perle rare. Tu sais comment ça s'appelle? Un truc de cinglé? Ça s'appelle un heureux hasard. Et on plaisante pas avec le hasard. Voilà tout ce que le nouvel an apporte. Parce que c'est déjà le nouvel an. C'est vrai? Il y aura plus de stars ici qu'en cure de sevrage. Je suis vraiment folle de joie. Il n'y a rien de mieux que le jour de l'an à New York.